Pathen in phat pha eipeuvin. Tun lha in lhasam thinglel jong leu hen, ngansi a ka um jong jeh a chu thei dan dan a kin chomcha i bol khom diu ahin. Hiche program ka ga la hi, ka la khel dem o ka ti nom thim in. Tahsa lama lhasam le jat chom chom a kinei jin, ka lung a bei in, ka thil het khat jong hi ka he sot hi. Tun lha in area pastor pa in, iham tia pam lama kona tepna ima khoh tah a um louna a ahile khosunga sacrament ho min na pang in, ti thu khat asei jap in. Ka ga thupha lom lom ngam mang hih in. Adang khat um thei le vang pha ding ja ka ti in. Ale, Pathen jal chun adammo lom lom, achatmo lom lom chu kisam hi. La tulai in ka lung amo beh beh in, ka boi ka boi in. Bible ka sim jong le, hoilai ka sim ham jong ka het thei lou khop ahin. Tulha hin kipa um ka san, Jesu Christa hinkho ding thusim chanchin hi, Thulhun Thah a Jesu Christa naosen a hung pen a kona hung kipan hita lou, Eden a hung kipan ahitai. Eden a hung kipan lam chom lam chom in alim ding hi, agong hi ahung che, ahung che. Eden hon sunga jong chu chonset jeh a mi masa teni ana lhah uva chu Pathen in gul agaosapna chu numei son le gul son kido ding. Gul son in numeinu son chu akhotal jum asuh thidup ding. Numeinu son in gul son chu alu asuh chip ding ti thu Genesis a jong ana seitan. Hichu commentary ho jat chom chom i vetna ahile, commentary ho loi khat chun, gul son in numeinu son alu, akhotal jum asuh thidupna chu Gethsemane hon sunga lunggim tah a ul thisan alom alom a valhah a alungkhamna chu ahi, ati uvin. Ahinla ul thisan chu alom alom in avalhah nan chu athisam pon. Amavang numeinu son in gul son alu asuh chipna ding chu cross chung ahin. John bung 16 a Pakai Jesun cross chunga akikhetbeh ding thu a, nanghon genthei hesoh nanei ui, ahinla lungmong un, ken vannoi kajou tai, ahun tin. Hiche chu numei son in gul lu asuh chipna chu cross chung ahi, ati uvin. Hiche keu thu chun akichai pon, dan thu ahung che kit in, Mose Sinai mol chunga Pathen in dan jat chom chom ana pehna a chun, kithoina dan aum in, dan noiya chun kithoina ahung um in, mihem khat achonset le gancha khat ahung thin. Mipa khat achonset le akelngoi in athipi ahi. Abongchal in athipi ahi. Dan noiya chun apu a dingin akelngoi te, agancha te ana thi ahi. Lungsetna noi ahi phat in, agancha te, amite a dingin apupa athin ahi. Hichu tun lhah phat na hi, Pakai Jesun tujan phatna hi Roman te chun Jesu Christa athi lim, akithona, akiseina hapta sung hi Passion Week ana tiuvin. Lunggimna hapta ana tiuvin. Lunggim tah in phat hi ana mang jiuvin. Ale Jesu Christa thi ding lim hi aphat aphat dungjuiya ana kilang, ana kilang, ana kilang. Ahivanga achamkim chu hisam lou. Mihem jong avel vel a chonse, kelngoi jong avel vel a thi. Hita chu aban ban a kithat. Chamkimna um deh lou, tonsotna nganse thei lou, aphat dungjuiya bolkit, bolkit, bolkit ngai. Thempu ho jeng in jong kumseh a khatvei, indan sung nunga amite a dinga kintheng agabol a, Pathen koma ngaidamna agathumpi. Hijong chu kum khat sunga dinga khatvei seh seh alut chu kum khat a dinga nganse thei hi bep seu. Akum kit le lut kit ding, akum kit le lut kit ding. Amavang thempu chungnung Jesu Christa chu mun thenga khatvei seh seh a dinga, tonsot geiya dinga, amite a dinga alutna, athi lim pa chu akhang akhanga ana che ahi. Ahinla akhanga mihon ahedoh them pouvin ahi. Seijui ho jeng in jong ahe them pouvin ahi. Ven, Kipana Thupha ho hi isima ahile, Jesu Christa hin akam sunga hi mun ijat ham khat a hi Kipana Thupha ho a hi athi ding thu ana sei ahi. Athi ding thu ana sei ahin, ahinla seijuite ho hin tahsan tahtah a hi anei behseh lou ahi. Amun amun a ana seiyin, kicheh jep, kicheh jep in, ahin seiyin, ahin bolin, akhon khon a hi, tuni lhah phatna hi, asei keu jeng hitalou a, practical a ahin tho ahitai. Bible gasim u hite. Phat chomcha Pathen thu a ihoulim uva isot lou diu ahin. Pakai a kona kalah nangho kapeh son thuhil chu hiche ahi. Pakai Jesu amatsah ding jan chun, hiche jan lele chun aman changlhah alan, athangvah jouvin aheh balbal in, hiche kathisan a, hiche katahsa nangho dinga kipeh chu ahi. Keima neigeldoh jingna dingun hichu bol un, ati. Chutima chun, an neh jouvun khon jong chu alan, hiche kathisan a kitepna thah ahi. Nangho nadon chan uva, keima neigeldoh jingna dingun bol un, ati. Chuche changlhah naneh uva khon a chu nadon lai chan uva, ahung kit kahsea Pakai thina chu naphondoh jing u ahi. Hijeh chun koi hile, aneh hoi hilouva changlhah chu neh ahim, khon a chu don ahim chu, ama chu Pakai tahsa peh le thisan a kona themmo chang ding ahi. Amavang, mi ama ama kikhol cheh hen. Chule changlhah chu ne hen, khon a jong chu don hen. Chuche tahsa chu geltoh lou hela, neh a don a chun oimo achanna dinga aneh a don ahi. Hiche a chu nalah uva mi tamtah chatmo a nache ahin. Chule nena nen neimil tapouve. Eima le eima kikhol cheh vang leu hen, oimo ichan lou dingu ahi. Oimo ichan tengle Pakai a konin engbol in um jiuvin, vannoi toh themmo ichan tha louna dingin. Pathen in thu phatthei eiboh peh uhen. Tun lhah phat le hin, Pakai Jesu hin, achaina keiya, amite toh fellowship aman u ahi. Amite toh fellowship aman u hi, amaho nop thu sei dinga mang ahipouve. Thil khotah Pathen tonsot thilgon khat suhbulhitna dinga Jesu Christa hin tujan phatna hi midang thu asei jong hilou, aman ama thu akisei. Midang tahsa alah hilou, ama tahsa akilah. Midang thisan asei hilou, ama thisan asei. Ama le ama. Tulha phat na hi, cross chunga thi dinga interview kibol ahitai. Athu isim nauva hi, Pakaiya kona kalah ahi, ati. Matsah a aum ding jan chun, hiche jan lele chun, changlha alan. Aheh balbal in ti. Aheh balbal in ti hi, Jesu Christa chunga nakitoh dan pa. Juda te hin, Rome te hin, Jesu Christa aseisah lai uva hi, jepna jat khat anei u ahi. Jepna jat khat chu mol khat hi, ale a, khao abom a kikan lom. Akhao ho jouse le a chu thi, mi sun thei, mi at thei, mi koi thei kikhai bom. Hiche chu aman uva, atahsa hi, ajep uva, asa uva, ahile aphe hi, leng lah lah ahi tiu chu. Aphe avun ahal ahal a leng lah ahi tiu chu. Hiche lai, aphe avun ahal ahal a leng lah lah a, ajep u chu, changlha ahe bal lim pa a chu asei. Changlha ahe bal bal in, ati chu. Hiche hi katahsa ahi. Nangho a dinga kipeh a katahsa ahi. Thulhun luiya, mihem khat chonset jal a themmo chang dinga thi dinga aum le, akelngoi ham, avapal ham, abongchal ham in athipi teng le, achonsepa dam a, agancha thi ji ahi. Thulhun thah a chu, nang le kei in chonsetna inei jeh a chu, igancha thi talouva, apupa, akelngoi pupa thi ahi. Hiche hi katahsa ahi, atin, kila unlang neuvin. Nangho a dinga kisodoh ahi. Chuin khoncholan, hiche hi kathisan ahi. Chonsetna kona themna chan theina diuva, kitepna thah thisan ahi ati chu. Kitepna thah ati khel khel in. Kitepna thah ati hin, kitepna lui jong ana um ahi ti chu hetsah chu. Ajo a isei u. Chamkim louva kithoina chu kitepna lui hi chu. Amavang tonsot a dinga kithoina, kitepna thah thisan chu Jesu Christa thisan chu ahi. Hebrew bung 9 chang 22 ivet le, thisan pang louva, thisan kisodoh louva, ngaidam um talou. Thisan kisodoh lou le ngaidam um talou. Pathen jong Pathen ahi. Ahinla, Jesu Christa le athisan pang louva, Pathen aman jong ngaidamna thu sei thei talou. Tonsotna thi dinga, mang dinga, hena um ho lhadoh a um theina dinga, lhadoh theina ding umsun chu Pathen Chapa Jesu Christa thisan. Hiche chu jinga kisodoh ding pa lim chu tujan a hi, khona athisan adoh ma, akama ama thisan thu asei a, ama hinna thu asei je chu la. Si a le tun lha phat in. Ja a um e, dei a um e, ngai a um e. Hiche thisan louva chu nang le kei a dinga damna umlou. Ka thisan kitepna thah ahi, donun, atin, neuvin lang donun ati. Ahinla neh ding le don ding a condition aphabep pi asei kit u. Tulha a hi neh ding don ding hiuvin. I neh i don na ding uva hin, ipi ham, Kikhol chen puma neh ding ahi ati ahi. Nangma, nangma cheh kikhol un lang, aneh hoi hilouva, neh a chun condition atam e na, aneh hoi louvan aneh le themmo achan ding. Aneh hoi hon aneh le damna achan ding. Atekahna dingin, luchang nalou chu, luchang nalou, luchang anat laitah in neh le, luchang nalou chun luchang natna chu aneh. Luchang nalou hela luchang natna ineh a ahile, luchang natna chun tahsa hinkho aneh. Hiche tobang bang chu chu. Tulha phat in, chomcha isei nom u chu, ngailutna jal a Pathen in atonsot thilgon, chonsetna tonsot a themmo changa thi ta dingsa, lhatdam le ngaidam ichan uva, suhtheng siltheng ihi theina diuva Pathen in achapa Jesu Christa athi ding hi tonsot a athilgon ahitai. Aban, aban in alim ahung kilangin, kelngoi ho ana thin, vapal ho ana thin, bongchal ho ana thi. Akhon khon nan phat ahung lhun dungjuiyin, Jesu Christa naosen a ahung pen a, ahung khanlet na, aphat dungjuiya, Pathen in agonpeh phat na, amite a dinga, achonsetna uva kona, huhhing le lhatdoh le soptheng a um theina diuva, atahsa le athisan mangcha a, tujan phat na hi, practical tah a ama le ama interview kibol a, aphe lim akichoi a, athisan lim akichoi a, hiche thisan chu namtin a dinga suhdamna thisan ahi. Tulha phat in eiho khel a thi ahi, Jesu Christa chu. Athemmo jeh a thi ahipoi. Eiho ithi teng ule, themmo ichan jeh uva ham, ahilouva le, idammo jeh uva thi ihiuve. Jesu Christa vang, themmo channa neilou, nolna bei, Jesu Christa ahi. Pathen kelngoi nou ahi. Nolna beipa chun, chonse ho a dinga, nolna a kisem a, chonse a kisem a, chonsepa thi ding bang banga, ama thi ahi. Mipa khat in achapa koma, Boi, chingthei in, kholai mo vava hih in, ajole mi toh kina kha nate, ati. Achapa pa hi, kholai a che le atahbeh in mi khat toh ga kinan, chempong ahin sat in, chemcha ahung sun in, athisan kai nel nul pum in in lama ahung jam e. Apa angsunga ahung jam lut in. Apan amu phat in, Boi, akhohna lom lom e, kasei ngai le chun pha ding ja. Kasei na ngailou jeh a tuna hi nachung gih ding hita hela. Ahinla, kachapa nahi jeh in kasei ngai hih jong chun kangailun. Nasangkhol kintah in hin sut in lang. Nasangkhol ken keh in katin, kei sangkhol nangin keh in lang, nang jam mang tan. Achapa sangkhol chu akilah in, thisan kai neng nung chu apan akivon e. Anungjel ho sepai ho ahung phat uvin, amithat pa la jam mang tan, athat lou pa, tolthana thisan a kivon pa chu, man in aum in achapa khel a jail a lut ahi. Tunin Jesu Christa tha a aum hi, athemmona jeh a, alhinlelna jeh a thi ahipoi. Nang lhinlelna le kei lhinlelna abonchakeiya, aman vona aneiya, akisil a, akivon a, hiche jeh a chu nang le kei khel a thi ahi. Hiche dinga chu tun lhah phat na hi, athisan le atahsa hi nanga ahin keiya ahi. Hiche chu idamnau ahi. Hiche ichanna diuva chu, inehna diuva hi, chingthei tah a neh ding ahi. Aneh hoi hon aneh ding ahi, aneh hoi lou aneh lou ding ahi. Eima le eima kikholtoh cheh vang leu hen, oimo ichan lou diu ahi. Oimo ichan teng ule, themmo changin i um uvin, vannoi toh themmo ichan thei louna diuvin engbol in i um jiuve. Hijeh chun tun lhah phat na hi, ibol diu hi. Gel neo pou hiti. Pakai Jesun, ka tahsa ahi ati hi. Ama ti bang tah in atahsan pom taute kati ahi. Tulha in ken, changlhah hi Pakai Jesu Christa tahsa ahi, kati sese hilouvin, Pakai amatah in ka tahsa ahi ati. Khona jong chu ka thisan ahi ati le, nilna ding umlou ahi. Tahsa chu Christa tahsa ahi tin pom u hitin, athisan chu Christa thisan ahi tin pom u hitin, themmo chan louna ding kikhol chen keiyin, Pathen lunglhaina dingin idampi diuvin, neo tin kisan u hite ti chu, chomcha khat a katepna ahin. Pathen koma taona hin mang nge. Ka Pathen, tunlhah phat in, lhinglel lhasam pen hijongleng, ngansea kaum dungjuiyin, nalhacha keiman, leiya namite a dinga, naosen a napena, gimgenthei tampi nathoh a, namite a dinga, chonset neilou pa chonset ho a dinga, natahsa le nalung le nathisan natoh a, mihem akhanga mihon jong hethem lou, tukhanga mihon jong hethem lou. Hijongle Pakai Pathen, tunlhah phat in, aphat ding kon cha nangin, namite ho toh, indan chungnunga, hiche Pakai anjon, natahsa lim, nathisan lim, themchan teitei na dinga kigeltoh keiya kisan dinga nathilgon hi, keihon jong tunlhah phat na kahin gon got u ahi, Pakai. Neilamkai un lang, aneh ho jouse, aneh nauva konin, tahsa le lhagao a tonsot geiya thi ding taho bon, thisan a ngaidam le suhtheng ahi a le hepa, tujan phat na hin, kalah uva, tahsa le thisan phe le bou a, natna jat chom chom, sunggil a lhagao chonsetna jeng ti talouvin, tahsa lam lhinlelna jeh a, hatlelna jeh a, kanei uve. Tunlhah phat na hin, nangin nahesoh nai, ken vang kahesoh poi. Dokhang a tou ho hi, hepa, guna changna um am nangin nahen. Itobang natna hijongle, tonsot geiya themmo changa thi ding taho bon, nangaidamna thisan le tahsa phe a suhdam a um thei dinga ale, tunlhah phat in, nu le pa te ho lah a, nungah gollhang ho lah a, Pakai, natna jat chom chom jeh a, kol o a, kalah uva tamtah kaum uve. Chuho jouse hin Pakai Pathen, nathisan le natahsa thilbol thahatna a kona hi, lha-ong a aum a, damna phatah toh, malam hinkho kaman theina diuvin, anei jouse hi, nangin chamkim keiya phattheiboh peh dingin, natahsa le nathisan ho hi, nakhut a kahin lhandoh in ahi. Kaneh kadon nau hi nangma loupina ahi jeh a, Pakai, keiho lama suhdamna, lungmonna kipana soh theina dingin, kaphat man diu hi nakhut thenga hin lhanin, namin loupina dingin, Pakai Jesu mina neihenga kahung tao ahi. Amen. Houbung upa hon, eihung kithopi uvin tin, upa ho se chu hung un lang. A Bible a isim nauva chun isim doh uvin. Matsah a aum ding jan chun, Pakai Jesu chun hiche jan le chun changlhah alan, aheh balbal in, hiche hi katahsa ahi, ati e. Tunlhah in kasei tai. Pakai in katahsa ahi ati hi pom tau hite. Changlhah in gel pou hite. Isopiteu Roman te chun, thempupan Pathen henga taona anei tengle changlhah chu phe mong mong kisoh ahi ati. Amaho pom dan ahi. Chuti tante, tunlhah phat in ken, changlhah chu phe mong mong ahi kati pon, Christan katahsa ahi ati chun, Christa tahsan pom tau hite. Itahsan nauva hi Christa tahsa a ipom u ahi. Hiche pum chun kisan dingin kigong u hitin. Tun lhah phatna ibol diu hi Pakai Jesu thupeh ahi. Houbung ho toh gun keu jengin gel pou hite, Christa thupeh chu houbung hon asut jom uva, tohdoh theina dinga tohgon a, tohgon a pang ahiuvin. Tun lhah phatna hi Pakai thupeh ahin, ja umtah a inei diu ahin, kikhol chen keiya ichan ikisan diu ahin. Hijeh chun Pathen koma lhandohna inei kate. Atheng, atheng Pakai Pathen, tu phat tah a nathupeh le natohban, natahsa khel a changlha, nathisan khel a lengpi tui homdoh dinga tohgon a um ahi. Nalhachate hon, namite ho lah a ahin hopdoh diu ahin. Hiche hon hopdoh ding uva hin, nangin kithopin lang, ane ding jousen, kikhol chen keiya, tahsanna neitah a, ngailutna a, jana lentah puma akisan uva, aneh uva adodoh a kona, gimna sanga vangbohna, damna achan theina diuva, namanchah pan theina dingin, lengpi tui le changlhah hi nangma thisan le phe le tahsa mong mong a katahsan nauva kapom theina diuvin, nei sudih uvin lang phatthei neiboh uvin tin, nakhut thenga lanin Pakai Jesu mina ninga kahung tao ahi. Amen. Upa hon, hon hom un tin, ana kisan cheh un lang, ana kichoi un lang, thakhat na ineh diu ahin. Tun lhah a hi idan dungjui uva chu, dan jou kimsa ho, dan sunga um hon aneh diu ahi, ti hi avel vel a iseisau ahin, hethem u hitin. Ana kisan cheh un lang. Tujan phat hin sopite ho, vannoi leiset phat hi phapoi. Itobang phat in mabana iphah diu ihepouve. Tuni lhah in aphat jousen tong thei hih jongleu hen, kah lah, kah lah a hitobanga Pakai thupeh ho iga bol u hi. Nidang laiya khovel thempu ho chun dammo khat aum tengle adam theina dingin phui le thu amang uvin, asam uvin, gancha amang uvin, hiche ho jeng jong chu igel a ahile, amanchah u le anatoh u chu Jesu thupeh toh kijui thou, ahoupau a Pathen u dihlou. Tun lhah phat a amahon Pathen dihlou chu gunchu tah a, kitah tah a ana hou u ahi. Tun lhah phat in eihon Pathen dihtah chu kitah tah in hou u hite. Pathen dihtah thupeh chu dihtah in kikhol chen kei in vangboh chanpi thei dingin kisan u hite. Hiche chu Pathen thil dei ahi. Tujan phatna hi Pathen in atonsot thilgonna a, achate ho a dinga adamna diuva, ama chonsetna neilou pa, Pathen le mihem mitvetna chonse a kisem a, ven, Pilat anga achung thu akhol uva, houvai poloi anga achung thu akhol uva, avel avel a akhol vang uva, hiche hi asuhkhel ahi ti thei khatcha umlou u chula. Alunga adon phatna, Pathen chapa nahim, atiu le, nasei khai, ati le, Aman Pathen chapa kahi ati a le, che khel a adang khol be angai tapoi. Thi dinga lom ahi ti jeng u chu. Pathen chapan, Pathen chapa kahi ati chu ipi asei khel um am? Asei khel aumpoi. A Pathen hina apom lou jeh uva asei khel a angai u ahi. Tun lhah phat in eihon vang Jesu Christa chu Pathen chapa ahi ti, a Pathen hina ipom uve. Ahinla, eiho lampanga lhinlel lhahsamna ipi um am? Kikhol chil keiya, chingthei tah a, jana nei tah a, ngailutna nei tah a, ikisan uva ineh diu ahi. Hiche chu Pathen lungdei ahi. Tujan phat in, nang ipi itobang nahim ti ken kahepoi, kei itobang kahim ti kahepoi. Eiho le eiho vang ikihe uvin ahi. Khat in khat ahechen pon, khat in khat ahechen pon, eiman eima ikihetchen in, Pathen in toh eima eihechen ahi. Tun lhah phat in, eihechen pa Pathen anga, ama min jal a ikisan diu ahi. Ale, Pakai Jesun, kilah unlang, katahsa nangho a dinga kipedoh a chu ahi, ati jeh in tun lhah phat in, Pakai tahsa vetsahna changlhah hi, Pakai loupina ding, eiho vang, lhagao vangboh, tahsa le lhagao vangbohna ichan theina diuvin, Pathen thangvah thei dingin nan ne taute. Tuin aneh jouvin, khon jong chu alan, hiche kathisan a kitepna thah ahi, nanghon nadon chan uva, keima neigeldoh jingna dingun bolun ati. Lengpi tui hi alan, hiche kathisan a kitepna thah ahi ati. Achamkim lou, kitepna lui, suhbulhitna dinga kitepna thah thisan chu, kathisan a kitepna thah ahi. Nadon chan uva keima neigeldoh jing. Tun lhah phat na hi, hiche ineh diu, idon diu hi, Pathen Chapa Jesu Christa chu michonse khelin, angailutna jeh in, ahinkho atahsa alung apeh, ti geldoh jingna ding. Ahung kit kahsea ama thina iphondohna diuvin, eima le eima kikhol chen chen a ineh uva idon theina diuvin, Pathen in lengpi tui jong phatthei eibohpeh uhen. Taona hin nei kit kate. Ka Pa Theng, na thupeh, na thisan vetsahna a naman lengpi tui, na lhachate hon, na mite ho lah a inop jah kit diu ahi. Akisan ding dol hon, kipah tah a akisan uva, akisan jousen, tahsa lhagao damna chamkim achan cheh theina dingin, na thahat thilbol theina thisan a navon a, Pakai, hiche hi achang jouse kipana le lunglhaina a dim theina dingin, nakhut a kahin lhanin, Pakai Jesu mina ninga kahung tao ahi. Amen. Upa hon ahin hop diu ahin, hiche hi ana kisan chil chel un lang, tun lhah in, veti, mihem khat thisan lhasam a, haisam dinga, thi dinga aum tengle, mihem khat thisan in akithopi a, apanpi theina dingin, lou le ai them doctor hon ama thisan peh angaiye ati tengle, angaipoi iti thei pouvin ahi. Thisan lhasam jeh a thisan ho chu, lhasam jeh a thi ding ta ho chu, asopi khat, anu khat, apa khat, agol apai khat in, athisan kibahpi khat in, athisan atohpeh a ahile, damna hatna anei thei. Mihem thisan in jong hitobang chu ahile, Hebrew bung 9 chang 14 lama khu ivetna ahile, kelcha le bongchal thisan hon bon, mihem tahsa palong lam chu asuhdam thei a ahile, nolna bei Pathen chapa, tonsot thempu, ama a dinga kipedoh pa, ama thisan chun ijakai gamchenga asuh chamkim joh lou ding ham. Tunin, hiche thisan hi, Jesu Christan, ka thisan ahi, nangho a dinga kitepna thah thisan ahi, kila un lang don un, kikhol chen uvin lang, chingthei tah un don un, themmona chan louna diuvin don un, tun lhah phat na aneh a don jouse hi, themmo channa dinga neh a don ahi louna dingin, Pathen lungdei bang tah a neh a don dingin. Ihinkho a Pathen deilou, Pathen toh ikikah a nohphah ding aum jongle, hiche thisan hi avaihom hihen lang. Thisan in sop theng lel neilou, ngaidam lel neilou. Hijeh a chu ngaidamna chamkim. Kipa um e, tujan in. Pathen in ikhosung, i-insung, itahsa, ihinkho, mihem hina jeh in hahsat gentheina nohphah ijat ham khat um ji jongle, tun lhah phat na hi Christian te, Pathen houte ho a dinga kin lentah khat, Pathen thupeh bol dinga ngansa i umnau, ibolna jal uvin, aneh adon jouse Pathen phattheibohna chang cheh un lang, adammo, adam abeison jong damna nei un lang, alungkham hon jong lungmonna nei un lang, ahatmo hon jong thahatna nei cheh le kadei e. Hiti ding chun ineh idon u hi Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh uhen lang. Maban hinkhoa mihem hina a, tulai ineh idon uva konin, lhagao lam hinkhoa eihon jong ikingaitona jal uvin, kikhelna ijat ham khat toh iphat u chai thei leu hen dei um e. Pakai Jesun, ka thisan a kitepna thah ahi, kila un lang don un, ana ti jeh in, tulai phat in eihon jong Pakai thupeh, athisan a kitepna thah hi, chonset ngaidamna dinga ahung kit kahsea, ama thina iphondoh jing theina diuva idon diu ahin, kipah tah in Pathen thangvah pumin don taute. Mi hi Pathen jalin itam thim tauvin, upa hon ahin hopnauva chun, iham tia, sanglhah ahim, lengpitwi ahim, asang dinga lom, akipe khel ham, achang khel ham, aum kha a le, numo sa pou hitin, kei kachang poi tin kihetsah leu hen phante. Aphai, ichan cheh nauva ahile, tuhin la khat, la khong pon, hung lheng un lang la sau tin, thisan lu, thisan lu ti chu isah diu ba. Hichu sau tin, hiche sunga chun, upa hon, akhon ho, hung chomkhom kit uvin tin, jou teng chule phat ana chai u hite. Pathen janan ibonchauvin ga ding u hite. Pathen koma taona hin mang e. Ka Pathen, mihem chamkim lou hijongle vang, phat chesa a kathilgon ho, tunlhah a tohdoh dinga kagon ho, tong thei dinga mun le phat ong neipeh uva, khosung le vengsung le houbung sung le insunga thina gimnei, natna gimnei umlouva, phat phatah neipeh u hi mangcha a, nei ngansi nau kin ho katoh lhah thei uva, kachai thei jal un kakipah u, nakoma kipah thu kasei in ahi. Pakai, tunlhah phatna nathisan khel a le lengpitwi kaman uva, natahsa khel a changlhah kaman uva, katahsa le kathisan ahi nati hi ngansi puma kaneh uva kadon u hi, Na phattheibohna toh ka in lam cheh uva kakilepi theina diuvin, anei jouse phattheiboh in tia nakoma katao ahi. Anei kadonnauva, nalunglhai louna um le Pa, nangaidamna kathumpeh kit nahi. Nalunglhaina a kaneh kadon ho hi, kahinkho, tu le kakhonung hinkho a kalsotna dinga thahatna eitheina dingin phatthei neibohpeh dingin nakoma katao ahi. Laltouna a toupa kelngoinu chu loupina le vahchoina chang hen lang, tun lhah phatna tahsan chate hon athutep kaneh uva kadon u hi, nangma gam a dinga, nahung kit kahsea dinga, nathina le nalhatna kageldoh jing theina dinga, aneh a adon jouse hi, nanga kona thahatna vona kaum theina diuvin, Lhagao Theng polna umpina, suhhal thahna le lamkaina chul tonsot geiyin ichung uva um jingjing tahen. Amen.